kalau Ngin sarai kum ke parti ke balik rengkat upat ba rengkat bagi sama jebri Ka jingbym Iohlad jong Seng Voice of the People's Party banyata ya Iingdorbar Thaw Ain jong ka Mang Tyngka ya kamat roster system lane ka Bhah iohkam jam namar Lamphang jong ka Iingdorbar Thaw Ain u Timothy Shira ula pynwai kloino ya ka Dorbar namar ka Jingeh jong Sorkar MDA 2 ya ketika mat ong uba Ardent Miller Basaiawmoit ya ka Jingeh kendu syakilat patai khubor hadin mal pynwai ya ka Dorbar Nagaliang jong ba Ardent Miller Basaiawmoit beri presiden jong Voice of the People's Party uitu namar ka jingting ya ka VPP ka bayang nag bynta ki pajba ka Jylla kamtam ki samlawat ka jam kumta ka Sorkar kalai subut lang bad Lamphang ban pynwai kloi kumta ka seng VPP kan mi Surok no ban Iakhih ka Iing Dorbar ka dei ban iatai ki Jingeh jong ki pajba Henry Iohlad yutu ba Ardent ha Iing Dorbar Thaw Ain ki mat tangkawai ke constituency laitai de ki bunsngi kadbai ki mat jong jelapat lakantai ban Kren ong uba Ardent iya ke kompenya Dorbar akan ni ke kenti ke pemerintah ki nalor ba kari ka Dorbar ka belingkot tam ka Dorbar Mang Tyngka ka belingkot tam tang news ni yang ki private members bill ai tang RC private members business ni tang RC nalor ba ki ai ni tang RC saka por ki ai tang 10 minit bengin Kren kum haka government address mo bengi tai nang tang iba what ia ka budget ru ni bengi tai tang de ki kita le se ni ru kin sai por ni tang 10 minit de ki tin ba pan ra kum no ye ki te ki mat ki bengi ko bengi Kren ti kani kalau anti people kalau persya yu pai ba kam long democratic ni kam long kat kum ka sinchar pai ba la shule Nongpoh kani ketika sin ke beningkong kum MLA bang experience ya ka kum kani ke company Dorbar bagi ila ni ke but jong ke Sorkar la penong ya boro la hukum ngam arutin ya boro ke MLA ke badon ni ke bebon ke MLA ke badon hapo kaliang sinshar bakini shimmen tawat ya motion ka bam ha paka constituency ke joki ka motion ke mon ra ba roni ke di specific ke MLA constituency kali ke sin beningkong ba speaker Iohlad re Iohlad bakin ra IQ pat Jingeh juga konstitusi hak motion kepala I do MLA kepala spesifik nam taga tu konstitusi bani kumno la penput mardor klem keli klem pan jumut leki dida jongka opposition hagidi bat kumno ban penjelan ya kepor bat la persyak bani hre ngam Iohlad ban Kren shin sngap bat kani hingi ka ditang ga jitu ban kiar ya kani ka isu ka badon kam tam ka bangi ngira bat ka teks ka bangang la submit ki hakani ka how assembly secretary kalau panggil discuss how to put on hold ban pensangnya no ya ke jingrekam jong kali ke roster system retrospectively ka bumut nadu nyu kwa tinggi don ban ai jimut ke Sorkar kenapa kanung ketak iki kun sama jingi kiba apply jam tinggi kalau ke Jingeh kalau persyak ya ka sur ke jong pai ba bat kalau ke Jingeh don bo jong kali ka jong uno punya jong kali ka Iing Dorbar Thaw Ain members private members ki yok port ang RC betul yang pasti lah pun nak stay bat mental lah pun dan extend wat tangi ke port dan kisni ki ba berapa dengan wai RBJ mo speaker Rusi ke pasen oh Rusi ini juga yang bagi pesan kecimpen saya kensan kalau bakan muan kani ke motion ka badon kam ka bangi abu penisian ta makata kali ka roster system ka baga Sorkar ka pentri kam ka bakta ya yangi syagani ke dong ta Hila dah Sorkar kamai lah begini kan kampuk begini kan hapo yang habis si Surok ni mak bagi ki sama jingi begini kin sinjar kin syakta tan marba ke Sorkar ka pentai kami ini nama kidan sibun ki lupus ki lakune ki jing depo jong ka reservation force yang hapan rai ni kok ban kedau ki yang Sorkar kumu ban kenang bakan mi don kumu ka jingi tu tak pernah kini ki mo arnya kita ki ar jadi reservation akan dijelaskan maka pergi dan rakyat yang kau transform nak nikah untuk pun apa Kumba kalau minta amdan syuk kalau ini begini kan assembly kan ini apa dia syuk pak mungkin apa dia ada gaji mereka Sorkar ka kuat kata tu so be it ni mak masuk kan ini isu ni kuat aja betul kata ni kuat mana syuk pak ni kuat mana keren syuk begini jalan kita don gaji kli hapo house the government cannot be selective. The government cannot be selective. If they really want to follow all High Court's directive, they should follow all the directive of the High Court. They should not be selective only in one particular issue.
High Court has intervened in many areas and has given directives on many issues, and they didn't bother to abide by the directive of the court. It is not the domain of the court. When it comes to policy matter, it is the domain of the government. Well, Ardent, since the private business today has ended because it is no more there. Yeah. So if you can highlight on some of the features of this roster system that you were supposed to bring, if you can highlight, at least we can write. See, I don't think I'm going to highlight now. We will have to discuss as a party in what way we will take up this matter. Because this is a public issue which is very important, and we feel that it is very prudent on the part of the government to have extended the house so that we can discuss this very important issue.